antara hol bân haflatul imtihan nèka asambhung. Pondok pesantren rintisan para seppo, para ghuru. Ka'dinto èsokkorè kalabân mengenang jasa-jasa beliau. Bânnya' orèng ta' ngaghâli, ta' ngaonèngè dâ' ka pangkatta orèng sè apangkat mu'allim. Kullu syai' nèka ponapa? Dâlem riwayat hadis sè laèn èdhâbuwâghi, "Al-asyjar wal ahjar," bu-tombuwân, bâto, bâlikèr, kèbân-kèbân sè neng è dhârât, sè neng è tasè', padâ nyo'on istighfar, sapora, nyopara, nyo'on istighfar kaangghuy para mu'allimil Qur'an, mu'allimil khair, mu'allim ilm, mu'allimus syariah, mu'allimil akhlak, mu'allimit tauhid, sadhâjâ èssèna aghâma. Nèka pangkatta orèng sè andi' pangkat ghuru. Sapanèka jhughân orèng sè ngajhi. Panjhennengngan berangkat dâri compo' entar ka majelis pangajiân. Jhâ' sakènga bân Pangèran èkaèdhi. Mèreng ponapa sè èbâca, sè èoca'aghi makhluk sè bâdâ, bu-tombuwân, ju-kajuwân. Sadhâjâ sè èlèbâdhi kaulâ panjhennengngan sampè' dâpa' ka pangghunân ka'dinto. Bhâkal takerjhât bânnya' sadhâjâ padâ maos istighfar. Artèna ponapa, para hadir? Sè ngaholè almarhumin bânnè ghun dhân kaulâ panjhennengngan. Ju-kajuwân noro' ngaholè. Bâto bâlikèr noro' ngaholè. Jhâ' sakènga bangunan nèka, kaulâ bân panjhennengngan bisa mèreng. Sowarana tembok, sowarana kaju, sowarana ghentèng. Nèka sadhâjâ padâ istighfar kaangghuy mu'allimil khair. Wasiyat èlmo panèka pangkat. Sèra orèng sè narèma, berarti narèma pangkat. Kaulâ panjhennengngan èpadhâddhi orèng sè endâ' ngajhi, nèka pangkat. Berarti èangkès dâri bhudhu. Napa sangona? Èlmo. Abâ' bisa alaksana'aghi solat kalabân èlmo. Bisa alaksana'aghi powasa kalabân èlmo. Bisa alaksana'aghi zakat kalabân èlmo. Hajji, umrah kalabân èlmo. Abhâktè kalabân èlmo. Nèka bâdâ èlmona sadhâjâ. Bâdâ orèng èpadhâddhi walina Allah polana mangghi'i tolèsan. Dhâddhi, Allah, lembaga-lembaga pendidikan, terutama matoro' ka NU, padâ pa' sosialisasi ka masyarakat, kembalikan akhlak, kembalikan etika adab kepada ilmu, insya Allah umat ini akan kembali menemukan kejayaannya karena ilmunya barokah. Dhâddhi, sangghuna sè maancor umat Islam nèka, bânnè kèng polana ta' asakola, bânnè kèng polana tidak mengikuti modern, IT, teknologi, bhunten. Atèngghâllaghi akhlak dâ' ka sadhâjâ. Dhâddhi, pentingnga akhlak èangghuy neng è napa bhâi. Bânnya' orèng nganggep akhlak nèka ghun hiasan. Èkaleburi secara zahir. Padahal akhlak nèka ibadah. Buktèna jhâ' ibadah. Tugasna Kanjeng Nabi, "Innama bu'itstu li utammima makarimal." الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا نشكره باللسان، ونشكره بالجنان، ونشكره بالأركان. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Hadratal muhtaramin, para habaib, para masyayikh, habibina al-mahbub, Al-Habib Ja'far Shadiq bin Abdullah Al-Jufri, hafidhahullahu ta'ala, pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Darul Ulum, Kiai Haji Nur Khalis Ainul Yakin, hafidhahullahu ta'ala, pengurus cabang Nahdlatul Ulama, pengurus majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Kendit, Kiai Saiful Anam. Sadhâjâ para hadirin hadirat, muslimin muslimat, seppo tor anom sè samè molja, hafizakumullahu jami'an. Mandhâr samoghâ sadhâjâna èjâgâ èraksa sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malem samangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir ngèstowaghi majelis sè molja ka'dinto. Sè partama, niyat mabâdâ haul, haul majmu' para bângaseppo, para ghuru kita sadhâjâ. Sè kapèng duwâ', haflatul imtihan. Antara haul bân haflatul imtihan nèka asambhung. Pondok pesantren rintisan para seppo, para ghuru. Ka'dinto èsokkorè kalabân mengenang jasa-jasa beliau. Bâdâna barokah, bâdâna manfaat sè terros ghâressa aghili ngantos samangkèn, bân malar samoghâ ila yaumil qiyamah. Nèka barokana, ghiliyân barokana para muassis, para ghuru-ghuru sadhâjâ. Alhamdulillah. Bânnya' orèng ta' ngaghâli, ta' ngaonèngè dâ' ka pangkatta orèng sè apangkat muallim, ghuru. Beliau, para masyayikh kita, saongghuna manabi abâli dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Muallimul khair yastaghfiru lahu kullu syai', hattal hitan fil bihar." Orèng sè ngajhâri kabhâghusân nyo'onnaghi sapora dâ' ka beliau, sadhâjâ makhluk sè bâdâ, sampè' kèbân jhuko' sè bâdâ è tasè'. Kullu syai' nèka ponapa? Dâlem riwayat hadis sè laèn èdhâbuwâghi, "Al-asyjar wal ahjar," bu-tombuwân, bâto, bâlikèr, kèbân-kèbân sè neng è dhârât, sè neng è tasè', padâ nyo'on istighfar, sapora, nyopora, nyo'on istighfar kaangghuy para mu'allimil Qur'an, mu'allimil khair, mu'allim ilm, mu'allimus syariah, mu'allimil akhlak, mu'allimit tauhid, sadhâjâ èssèna aghâma. Nèka pangkatta orèng sè andi' pangkat ghuru. Sapanèka jhughân orèng sè ngajhi, panjhennengngan berangkat dâri compo' entar ka majelis pangajiân. Jhâ' sakènga bân Pangèran èkaèdhi. Mèreng ponapa sè èbâca, sè èoca'aghi makhluk sè bâdâ, bu-tombuwân, ju-kajuwân. Sadhâjâ sè èlèbâdhi kaulâ panjhennengngan sampè' dâpa' ka pangghunân ka'dinto. Bhâkal takerjhât mengnga' sadhâjâ padâ maos istighfar. Bânnè ghun makhluk sè neng è bhumè. "Man fis sama'i wa man fil ardi." Sè neng è langngè' bân sè neng è bhumè. Kadhi ponapa manabi bâdâ orèng èdu'aaghi malaèkat? Bân malaèkat panèka bânnè ghun malaèkat sè nongghuwi ghunong otabâ ondhep, sè nongghuwi tasè' otabâ kennengngan-kennengngan sè bhumè. Tapè ka'dinto jhughân malaèkat Arsy. "Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladzina amanu." Berarti salaènna tugassa malaèkat Arsy. Arsy panèka kennengngan sè palèng tèngghi. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj nèka dâpa' ka kennengngan sè palèng tèngghi. Lha, malaèkat Arsy panèka andi' tugas salaènna mèkol Arsy kalabân iman sè sekken dâ' ka Ghustè Allah. Andi' tugas, "Yastaghfiruna lilladzina amanu." Mendoakan, mohon ampunan untuk orang-orang yang beriman. Lha, nèka pangkat. Sadhâjâ orèng sè iman èdu'aaghi. Ponapa polè? Orèng sè iman èto thalibul ilmi, langkong-langkong muallimul khair, ghuru para masyayikh. Artèna ponapa, para hadir? Sè ngaholè almarhumin bânnè ghun dhân kaulâ panjhennengngan. Ju-kajuwân noro' ngaholè. Bâto bâlikèr noro' ngaholè. Jhâ' sakènga bangunan nèka, kaulâ bân panjhennengngan bisa mèreng. Sowarana tembok, sowarana kaju, sowarana ghentèng. Nèka sadhâjâ padâ istighfar kaangghuy muallimil khair. Dhâddhi, manossa bân lingkungan alam sadhâjâ nèka sami-sami areng-sareng ngaholè, adu'aaghi para almarhumin sè andi' pangkat muallimil khair. Alhamdulillah. Sè kapèng duwâ', wasiyat èlmo panèka pangkat. Sèra orèng sè narèma, berarti narèma pangkat. Kaulâ panjhennengngan èpadhâddhi orèng sè endâ' ngajhi, nèka pangkat. Berarti èangkès dâri bhudhu, dâri jahil. Bân manabi orèng ampon èangkès dâri panyakè' jahil, bhudhu, nèka jhâlân ampon. Jhâlân kaangghuy èbimbing maso' dâ' ka siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Anapa? Para nabi nèka ngajhi. Para siddiqin ngajhi. Para syuhada shalihin ngajhi. Dhâddhi manabi abâ' bâdâ neng è jhâlân, jhâlânna orèng-orèng sè ampon abhuktè salamet fid dunya wal akhirah. Malar samoghâ terros èbimbing husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Sè kapèng tello', ajâgâ èlmo panèka ajâgâ amanat. Ghunong èparèngè amanat, ta' mampu, ta' sanggup. Makhluk-makhluk sè bâdâ salaènna manossa padâ ta' sanggup. Saamponna èparèngaghi ka manossa, pas manossa nèka alaksana'aghi amanat. Napa sangona? Èlmo. Abâ' bisa alaksana'aghi solat kalabân èlmo. Bisa alaksana'aghi powasa kalabân èlmo. Bisa alaksana'aghi zakat kalabân èlmo. Hajji, umrah kalabân èlmo. Abhâktè kalabân èlmo. Nèka bâdâ èlmona sadhâjâ. Lha kaangghuy arabât kaberkatanna èlmo, nèka hormat dâ' ka ponapa sè dhâddhi sabâbbhâ èlmo. Sè partama, ghuru. Sè kapèng duwâ', ponapa? Alat sè dhâddhi dâpa'an èlmo ka abâ'. Nèka manabi èjâgâ, karè ngantos ghiliyân barokana èlmo. Dhimèn bâdâ sahabat sèttongnga ka'dinto ahlu baiti Rasulillah, Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sèttongnga sahabat, ponapa Ibnu Mas'ud, ponapa sè laèn. Bâkto tapangghi ka'dinto, padâ salèng nyèyom asta tanang. Sèttongnga nyèyom tanang, ca'èpon sè Sayyidina Abdullah bin Mas'ud otabâ sè laèn, dhân kaulâ loppa. Saka'dinto dhân kaulâ èajhâri sareng Kanjeng Nabi kaangghuy hormat dâ' ka kaluwargana Kanjeng Nabi. Nèka kan Sayyidina Abdullah bin Abbas, sapopona Ghustè Kanjeng Nabi. Èbâles jhughân Sayyidina Abdullah madhâbu, "Saka'dinto jhughân dhân kaulâ èajhâri sareng Kanjeng Nabi hormat dâ' ka orèng sè aparèng burughân èlmo." Dhâddhi, ka para rabu sadhâjâ. Sè saterrossèpon, alat-alatta èlmo. Bâdâ orèng èpadhâddhi walina Allah polana mangghi'i tolèsan. Bâdâ kertas ghâgghâr talobâng. Nèngghi palèbâdhânna orèng, long-longan ponapa. Èpangghi'i tolèsan lafzul jalalah, ponapa bismillah, ponapa lafzul jalalah Allah. Lha orèng ka'dinto takerjhât, "Ya Allah, arèya kan tolèsan molja." Mon ghun huruf, alif, ba, ta, nèka ghi' biyasa, ghi' sobung hokomma. Tapè manabi ampon dhâddhi lafat, atolès ismun min asma'illah al-husna, dhâddhi ampon laèn. Manabi sè atolès nèka lafzul jalalah, èngghi pangkatta molja. Èpondhut bân orèng ka'dinto, èbersè'è. Lha orèng ka'dinto negghu' obâng sacokoppa adhâ'âr. Kèr-pèkkèran, engko' ngakan apa mellè mènnya', mènnya' ro'om. Akhèrra èjâ-kajâ. Saarè ghânèka ta' adhâ'âr, kèng terro mellè mènnya', mènnya' ro'om. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy amènnya'è talobâng sè ghellâ', sè ghâgghâr ghânèka. Èbersè'è, pas èberri' mènnya'. Èsabâ' neng kennengngan sè tèngghi. Lem-malem bâdâ hatif, bâdâ sowara. "Eh, tang kabulâ. Bâ'na la nolong tang nyama. Mabersè tang nyama. Sabâb mabersè tang nyama, nyamana bâ'na èpabersè bân sèngko'." Sabâb bâ'na maro'om tang nyama, nyamana bâ'na èparo'om bân sèngko'." Èngghi bhender. Bersè bân ro'om nèka pangkaddhâ wali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ghun tello', bisa dhâddhi futuhat, tabukka'an pangkat kabhâghusân dhâri pas dâ' remma samangkèn. Dân kaulâ panjhennengngan, pottra-pottrè dân kaulâ panjhennengngan, mon sè po-seppo ghi' ngastètè. Mon samangkèn ngès-marèngès. Nèngghu' Qur'an bhâi, cè' mabâna. Entar ka sakola'an madrasah, nèngghu' kètab. Cangkolang. Mon lambâ' èkabur-lèbur, èso'on kètab nèka. Palèng bhunten èsabâ' neng è dâdâ. Nèka para rabu sadhâjâ. Mon sè lèr-mellèr, dhing pon ujian ngarepè. Tolèsan essèna kètab èsalèn. Padahal bâdâ tolèsan Arab, bâdâ essèna kètab, bâdâ essèna Qur'an, bâdâ essèna, bâdâ bismillah, pas èserpèttaghi neng è, èrep neng è kennengngan sè ta' molja. Pas dâ' remma èlmo. Tersalamet sadhâjâ. Dhâddhi, Allah, lembaga-lembaga pendidikan, terutama Matoro' KNU, padâ pa' sosialisasi ka masyarakat, kembalikan akhlak, kembalikan etika adab kepada ilmu, insya Allah umat ini akan kembali menemukan kejayaannya karena ilmunya barokah. Dhâddhi sangghuna sè maancor umat Islam nèka, bânnè kèng polana ta' asakola, bânnè kèng polana tidak mengikuti modern, IT, teknologi, bhunten. Atingngallaghi akhlak dâ' ka sadhâjâ. Akhlak dâ' ka Rabbul Alamin, akhlak dâ' ka para malaikatil muqarrabin, akhlak dâ' ka kètab-kètab sè soccè. Akadhi Qur'an, Taurat, Injil, Zabur. Akhlak dâ' ka Ghustè, para anbiya wal mursalin, terutama Sayyidil Anbiya wal Mursalin, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak dâ' ka para sahabat, para tabi'in, tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, dâri kalangan ulama, mufassirin, muhadditsin, auliya, salihin, arifin sadhâjâ. Panjhennengngan mon ngolatè sejarah, èpangghi pasèra sè cangkolang neng è sejarah kaodi'ân alam manossa. Anapa Iblis nèka ma' pas èlaknat? Cangkolang ka Nabi Adam. Bânnè ghun ka Nabi Adam, dâ' ka parèntana Rabbul Alamin cangkolang. Èsoro asojud hormat, ghi' bâr-tabâr. Ghânèka Adam kan dâri tana, kaulâ dâri apoy. Akal la èpakadâ'. Nèka ngastètè morèd, mon èkon-pakon, ma' ghi' bâr-tabârân ngangghuy akal la. Pon jelas ghânèka parènta pakon sè bhâghus. Ghi' makadâ' akal la, kapènterranna. Ngastètè. Tako' èlaknat, èpajhâu dâri rahmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâddhiyân Qabil bân Habil, sèra sè cangkolang? Tarètan, matè'è tarètan. Anapa? Dengki ta' narèma polana tarètanna ètarèma akurban, ètarèma sareng Ghustè Allah. Nèka cangkolang ka orèng sè soleh. Sapanèka jhughân Kan'an, pottrana Nabi Nuh, cangkolang ka rèng seppona. Nabi Nuh nèka apangkat rasul, nabi, pottrana dhibi' sè ta' parcajâ. Akhèrra tasellem, sè laèn salamet. Sakaluwarga. Èbhuna bân Kan'an nèka tasellem. Anapa? Ternyata sè binè' rajina Nabi Nuh nèka jhughân ta' iman dâ' ka Nabi Nuh. Panèka ngastètè kaum muslimat, sanajjân apolong sèttong kaluwarga, sèttong rumah tangga, kèng cangkolang ka rakana, cangkolang ka sè lakè', bânnè ghun abâ'na sè èperrè, na' potona èperrè jhughân. Mandhâr salamet. Nabi Lut sapanèka jhughân. Tapè oladhi Nabi Ibrahim, andi' pottra Nabbhi Ismail. Raji sè partama, ka'dinto ta' andi' akhlak. Akhèrra, bâkto namoy Nabbhi Ibrahim, bâkto ka'dissa' Nabbhi Ismail teppa'an mèyos. La èpangghi'i bân manto ka'dinto. Rajina Nabbhi Ismail. Èoladhi, ma' pas cangkolang. Dhâri lèsanna, dhâri tèngka ghulina. Akhèrra matoro' salam. Sè binè' ka'dinto ta' ngaonèngè jhâ' Nabbhi Ibrahim nèka mattowana. Kabâlâ ka lakèna, arèya labâng ghântè. Bhender, samponna palèman Nabbhi Ibrahim ka Palestina, rabu Nabbhi Ismail mèyos dhâri parjhâlânan. Bâdâ rèng seppo, bâk abit alongghu. Marèksanè sampèyan. Pas asalam, labângnga soro ghântè. "Bâ, jârèya tang apa?" Jârèya Nabbhi Ibrahim. Jârèya adhâbu, "Berarti bâ'na bâdâ sè sala, akhlak bâ'na ta' èsokanè." Maksodda ghântè labâng. Akhèrra araji. La raji sè kedua dhâri Bani Jurhum ka'dinto, akhlakka mapan. Èkaridhâi sareng rèng seppona. Lahir dzurriyyah Bani Hasyim, kabilah sè molja. Dhâri nasab Bani Quraisy, kabilah Quraisy. Lahir jhughân dhâri Bani Hasyim, Sayyidil Wujud, Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka barokana akhlak. Barokana akhlak. Nèka para rabu sadhâjâ. Dhâddhi pentingnga akhlak èangghuy neng è napa bhâi. Lha, para rabu sadhâjâ, bânnya' orèng nganggep akhlak nèka ghun hiasan. Èkaleburi secara zahir. Padahal akhlak nèka ibadah. Ibadah nèka bânnè ghun asholat, bânnè ghun adzikir, bânnè ghun maos Qur'an. Akhlak sè mapan ghânèka èbitong nilai ibadah. Buktèna jhâ' ibadah. Tugasna Kanjeng Nabi, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlak." Malar samoga kaulâ, keluarga, kita sadhâjâ, panjhennengngan, sana' poto, masyarakat, tatangghâ sadhâjâna èparèng rejekkè akhlak sè molja. Amin, Allahumma amin. Dan kaulâ enga' ka dhâbuna ghuru Sayyid Muhammad bin Al-Maliki neng akhir hayat beliau. Kaulâ kajhâpo' sataon akhir hayat beliau, è bâkto adu'a, bâkto papangghiyân, pastè kaulâ ngèdhing dhibi'. Beliau dhâri lèsanna sè molja adhâbu, "Allahummarzuqnal adab ma'al jami'." Ya Allah, parèngè adab sopan santun dâ' ka sadhâjâna, Ghustè. Cangkolang sampè' ka kèbân beliau andi' akhlak. Bâdâ dârâ, dârâ merpati. Neng è Mekka nèka kan ta' kèngèng èsambelli. Kèbân-kèbân sè neng Mekka nèka mendapatkan penghormatan khusus. Ca'èpon para ghuru, no' dârâ sè bâdâ è Mekka nèka katoronanna dârâ sè abhilâ Ghustè Kanjeng Nabi neng è Gua Sur. Lah nèka para rabu sadhâjâ, bâkto ka'dissa' santrè dhâri orèng celleng Takruni, orèng Negro, Afrika. Biyasa aparèng kakanan, gandum masa. Ètabur neng è tanèyan, èkakan. Bâkto ka'dissa' ampon sobung, ghi, jhâta sè biyasa èdu'um ka dârâ ghânèka, ta' mator, ta' mellè, ta' ngobângè polè. Akhèrra Sayyid bâkto medal entar ka dâlem, pas ambu neng-enneng sakejjhâ' neng è tanèyan. Ngoladhi. Akadhi bu-dhâbuwân bân dârâ ghânèka. Sadhâjâ sè ngèrèng, santrè jhughân mengnga'. Ma' bhurâna beliau abit ngoladhi, terros malebbet ka dâlem kamar. Dâlem kamar atanya, "Bâ'na tao arapa ghellâ' engko' ma' neng-enneng abit neng è duwâ'?" "Bhunten, Abuya." Olok jârèya. Nyamana Anwa, Ammi Anwa. Takaruni. Onok anwa' jârèya. Èdingngaghi. Bâ'na ngabâs ghellâ', arapa engko' manjheng abit neng è tanè? Èngghi. Arowa dârâ ngoca' ka engko', abâlâ ka engko'. Kaulâ nèka jhâ' parèngè arepan. Mon pajhât ta' èparèngè kakanan, jhâ' parèngè kakanan. Jhâ' rèng parèngè kakanan, pas samangkèn ta' èberri'. Mon bahasa milenial la PHP. Dhâddhi dârâ nèka ngoso' kèya mon PHP. Napa polè muslimat? Kèbân bhâi PHP mator ka waliullah ini. Lha nèka para rabu sadhâjâ. Akhirnya dârâ nèka ngempul nèka. Mon pajhât ta' èberri' kakanan, ta' osa berri' kakanan. Dina nyarè kennengngan sè laèn. Ghustè Pangèran soghi. Oh, itu kan. Polana ta' istiqomah aberri' kakanan ka kèbân. Nèka istiqomah akhlak ka sampè' ka bab masalah aparèng dhâ'ârâ kakanan ka dârâ ka kèbân. Dan benar semoga dari keteladanan para guru, akhlak para guru, atau sejarah para guru, dan kaulâ panjhennengngan bisa ngajhi kadhi ponapa ajâgâ tèngka adab dâ' ka sadhâjâna. Allahumma rzuqna al-adab ma'al jami'. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto pamator cangkolang. Malar samoga bâdâ manfaat bân barokahna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna alladhi yanfa'una, wa zidna ilma, wa zidna ilma, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma arinal haqqa haqqan, warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan, warzuqna ijtinabah, radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Allahumma kama an'amta fazid, wa kama zidta fabarik, wa kama barakta fa'adim, wa kama adamta fala taslub minna ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ahluh. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma irham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ihfaz ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij ummata sayyidina Muhammad farajan ajilan ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-afwa minkum. Allahumma hdina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.